Dominica quinta decima per annum. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangelii secundum Marcum. In illo tempore convocat Iesus duodecim et cepit eos mittere vinos. Et dabat illis potestatem in spiritus immundos. In mundos et precepit eis ne quid tolerent in via, nisi virgan tantum, non panem, non peram, neque in zona es, sed ud calcearentur sandalis, et ne induerentur duabus tunicis. Et diceva eis, quocunque introieritis in domum, illic manete donec exeatis inde, Et quicunque locus non receperit vos ne caudierint vos exseuntes inde excutite pulverem de pedibus vestris in testimonium illis et exseuntes predicaverunt ut penitentiam agerent et demonia multa eicevant, et ihiebant et un oleo multos egrotos et sanabant VERBUM domini En aquel tiempo llamó Jesús a los doce, y los fue enviando de dos en dos, dándoles autoridad sobre los espíritus inmundos. Les encargó que él llevaran para el camino un bastón y nada más, pero ni pan ni alforja, ni dinero suelto en la faja, que llevasen sandalias, pero no una túnica de repuesto. Y añadió. Quedaos en la casa donde entréis hasta que os vayáis de aquel sitio. Y si un lugar no os recibe ni os escucha, al marcharos sacudíos el polvo de los pies para probar su culpa. Ellos salieron a predicar la conversión, echaban muchos demonios, ungían con aceite a muchos enfermos y los curaban. Palabra del Señor. Καί προσκαλεῖται καλέητα ἡ δώδεκα, καί καὶ αυτούς αποστέλειν δύο δύο, καί εδίδου αυτοίς εξουσίαν το πνεύμα των ακαθάρτων, καί παρέγγελεν αυτοίς γινά με δέν αίρωσιν εις χωδόν, εί με ράπτον μόνον, με άρτον, με πέραν, με εις ἐν χαλκόν, αλλά χυποδεδεμένους αντάλια καί με εντύσεσθε δύο χιτώνας. Καί έλεγεν αυτοίς, όπου εάν εισέλθετε εις οικίαν, εκαί μένετε χεός αν εξέλθετε εκείθεν. Καί χως αν τόπος με δέξε τα με δε ακούσωσιν συν εκ η εκείθεν, εκ άξατε τον χούν, τον χυποκάτω τον ποδών χυμόν, εις μαρτύριον αυτοίς. kai exelzontes e kyryxan hina metanousin kai daimonia pola exevalon kai eleifon elaio polous arrostus, kai etherapeuon Hologos logos tou kyriou dominus bobiskon benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Dominum. Deo gratias.